bang ikaligtas na ing balang metung keti. Lubusan nang mabalag. Ing sablang dewakan. Karing balang bie. Ing e na ko makita pa. King dewakan na ning yatu. Uling misulud ya at misulud ne kekayu, keko naman, ing bayung bie a gayak nang Kristo a pabandi na kekayu, keko naman. Nanu pa ta ing buri kung dadala kekayu? Ing eskwela na ning bie. Tune yang malualas. Inya pin ing balang metung kekayu, ing manyaliksik ya at mag-aral. Kanita king balang pinandit, ing atin kayung kuyabnan. Nung makananu nga duan ing kabiasnan, ay pagkalub na ning Dios kekayu, keko naman. Ing lalung maigit, ing mabiasa kayung dumdum king banal a ebanghelyo. Kanita, ing patnupe na ning Dios, pagunda ring arkangeles banua, ing makanyan da kayung gabayan, at ing kabiasnan a aduan yu, iti mipagkalub karing balang kandungan. Nuanan na ning balang metung kekayu, nung ding kapamintuan deti ila magagawa na, ala nang masulit. Nanu mang datang king bie yu, deng kabiasnan na rin, ilang maging gabe yu. Mapalad ing balang metung kekayu. Nung ding balang kaburian na ning Dios, a deti misulud no kekayu, keko nang sabla. Ing ligaya keti sulip,